кегийрхой шуьга бохуш хилла. ХӀинца шуьга дехар ду. Сан уже 67 шо кхочуш долу, сайн бух бу, сан бакъо ю шуьга ала. Кегийрхой шаьш даккхий хиллачу хенахь, цкъа а диц ма белаш. Вай шун майралла, шун яхь, шун къонахалла хӀун ю хаьа шуна, зудаберий, боьршаберий, шун де хилар. Вай мотт ма бицбелаш. Вайн къоман Ӏадаташ ма дицделаш. Вайн бусалба дин диц ма делаш. Вай чохь лелаш долу да-нана, ваша-йиша ларар, кхин къаьмнаш лалар диц ма делаш. Вай цӀенах хила дезар диц ма делаш. Цкъа вайн культура богу ю шуна. Вайн культура, вайн дин. Аша лардо и вай хила ду шуна. ХӀунда аьлча Карл Маркс аьлла ду шуна шен хенахь: если в любой нации 10 из 100 или один из 10 человек будет болеть за неё, эта нация не пропадёт, аьлла. Ша берш ца хуьлу шуна, вайна ма-хеттара дика ца хуьлу. Вай хуьлу байнарш, осалнаш, декъазнаш. Но вай, Дала ша ерг вай, оцу бӀеннах я цу иттаннах хуьлуьйтийла вай. Ларделаш вайн къам, тхо ладугӀур ду шуна. ТӀейогӀучу ханна и гӀомат коча а дӀадехьаш дерг кегийрхой шу ду шуна. Вайн къоман гӀуллакх, юьхь, яхь дӀаяхьа езаш берш. Дика деша деза шуна, дин лела деза шуна, вайн Ӏадаташ йицдан деза шуна, мотт биц мегар бац шуна. Вайн нохчийн мотт дуьнен чохь 6000 мотт хилла шуна. 4000 мотт уже белла шуна, ООН-о боху шуна. Оцу 2000 маттах бисинчух хӀара 100 шо мосазза долу 200 мотт дӀаболуш бу шуна, 200 мотт. ХӀинца ближайшее столетие, оцу ши